Málaga está en vísperas de la primavera. Olores de azahar y jazmín comienzan a flotar en el ambiente. La ciudad presenta un inusual aspecto. Calles con más gente, más llenas. Por el centro, las sillas ya están dispuestas y las tribunas erguidas. Málaga ya está preparada para rememorar, a su forma y manera, sus creencias y costumbres. Como un río innumerable, como la mies que se dobla en el surco, las infinitas palabras que el amor crea en los labios y en los ojos. Así la ciudad espera la llegada de la Semana Santa, ese mar sin fondo de las sensaciones, ese pozo en el que la belleza se hace espejo de sí misma. El ceremonial se repite pero nunca se agota. Por una parte, siempre hay nuevos matices, nuevos destellos que se suman a la experiencia única y singular del gran teatro barroco. Por otra parte, se produce el placer del reconocimiento, no sólo de lo que se va a vivir, sino de lo vivido, del tiempo mágico de la evocación y de la memoria. La Semana Santa es un elemento clave para entender la ciudad, uno de esos capítulos del libro de su historia. Y no me refiero a los malagueños que sean cofrades activos, aquellos que pertenecen a las juntas de gobierno, a los que se esfuerzan y trabajan en sus hermandades, a los que se ponen la túnica, a los que se saben las marchas de memoria. Me refiero a todos, hasta a los que no les gusta la fiesta. Unos y otros, junto con los visitantes, formamos un conjunto social complejo. Somos los actores y los espectadores de la gran representación del auto sacramental que ocupa las calles durante una semana y altera la rutina de la ciudad. La gente ha ido llenando la Plaza de los Mártires. Poco a poco no queda un espacio libre para ver al Nazareno de la Pasión y la Virgen del Amor Doloroso. Tronos abandonan calle Granada y se dirigen pujantes como catedrales en la noche hacia esa misma plaza. Y es fácil preguntarse cómo van a entrar. Siguen entrando gente y los tronos se acercan. Simón de Cirene ayuda a Jesús a llevar la cruz. Vamos fuera.
financiero, ahí tenemos. Pero lo más importante es que tenemos por aquí delante y Antonio de Camilla con una nueva jaica. Desátame la
La Virgen del Amor Doloroso recorre Málaga sobre un trono que es joyero, resplandeciente. Unida a las manos, como las dolorosas antiguas, su cara de madre expresa el dolor por el sufrimiento del hijo. Bajo los varales, los hombres, con el rostro cubierto por el capillo, meten el hombro para dar realce a la Virgen del Amor Doloroso. Anonimato y esfuerzo.